spyrja. Herðu, ég bara góðan daginn öll sem á þessum hérna merkilega degi. Við erum öll hérna vonandi við bara verður allt með ró hér og meðan við erum að funda. Af því við erum að taka fyrir mjög eldett efni, sérst, hvernig vinum við gegn fátækt og svolítið svona þessi undirsetning, er það hægt án hjálparsamtakana af því að okkur finnst það svona vera hérna svolítið svona hérna tíndibændinu efu sem engi við fjallum, það vil engi fjallum hjálparsamtökin, þurfum við á þeim að haldið ekki. En hér í dag verða hjá okkur fimm fyrirlesarar, við bættum einum við, honum hérna Hlyni, og þannig að ég lofaði þá í staðinn að vera mjög stuttor og ég skyldi ekki koma með mjög mikið af svona kommentörum frá mér. En ég skyldi aðeins að kynna mig, ég heiti Vilborg Oddsdóttir og félagsráðgjafi og núna á fjórða sæti hérna fyrir samfélkinguna í Reykjavík Suður og búin að vinna fjölda mörg ár hjá hjálparstarfi kirkjunar og sjá þar innanlandsstarfið. Þannig að ég hef margra orðið áratuga reynslu í því að vinna með og fyrir fólk sem er fátækt og hef tekið mörg viðtöl, mörg hundruð eða ekki þúsundur viðtöla við fólk sem í þessari stöðu. Þannig að ég tel mig svona að þekkja nokkuð vel til þessa hóps. En mér mikil ánægja að bjóða okkar fyrsta hérna fyrirlesara velkomin. Það hún Ásdís Arnalds sem starfandi forstöðumaður Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands. Og hún var fengin hér á haustmánuðum til að gera úttekt á fyrirkomulagi hérna, hvernig hjálparsamtökin að úthluta. Og þetta er þess fyrir velferðarvaktana og félags- og barnamálaráðuneyti sem þessi úttekt gerð. Þannig ég ætla bara að byrja því að gefa þér orðið Ásdís. Það að mjúta hana. Já, takk fyrir þetta Vilborg. Ég er hérna að búið að deila með ykkur þessum skjá hérna og kynna fyrir ykkur þessa úttekt. En eins og Vilborg nefndi að þá er þetta úttekt sem var gerð núna í haust á fyrirkomulagi úthlutana hjálparsamtaka og það var líka lagt upp með að skoða hvaða hópar það eru sem að eru að leita á náðir þessara samtaka. Vilborg nefndi líka þetta þessi úttekt var unnin fyrir félags- og barnamálaráðuneytið og velferðarvaktina. En markmiðið var að leita svara við því hvers konar aðstoð er veitt af hjálparsamtökunum. Kanna hvaða hópar leita til hjálparsamtaka eins og ég nefndi áðan. Og svo í þriðja lagi að leggja mat á hvernig hægt er að styðja betur við fólk sem býr við sárafátækt. Og gagna var aflað með nokkuð fjölbreyttum hætti. Í fyrsta lagi þá var sendur spurningalisti með svona, þetta var svona hálf opin listi, þannig að forsvarskonur hjálparsamtaka á Íslandi svöruðu honum í eigin orðum, þar sem að var verið að spurja um hvers konar aðstoð samtökin eru að veita. Og einnig var reynt að fá fyrirliggjandi gögn frá hjálparsamtökunum til dæmis fjölda fyrir að leita aðstoða. En það var nokkuð misjæmt hvort að samtökin voru gátu eða hvaða upplýsingar samtökin gátu veitt. Og í þriðja lagi og svona eiginlega viða mesti hluti úttektarinnar var spurningakönnun meðal notenda. Og það var einnig svolítið misjæmt eftir því hvað hjálparsamtök ræðir, hvernig hægt var að leggja könnunina fyrir. Þannig á tveimur stöðum að þá fór fram matarúthlutun þar sem að notendur mættu sjálfur á svæðið og þá fór spyrill á vegum félagsvísindastofnunar og lagði spurningalistan fyrir á meðan fólk var að bíða í röð eftir matarúthlutunum. En á hinum stöðunum var spurningalistin látin liggja frammi og fólk svaraði honum ef það mætti á staðinn og setti hann síðan í þar tilgerðan kassa sem var síðan sóttur síðan. Og að lokum að þá voru fimm eiginleg viðtöl við félagsráðgjafa sem að þeir rættu svona hvað væri hægt að gera til þess að styðja betur við fólk sem býr við sárafátækt. En þar sem ég hef ekki mikinn tíma í dag að þá ætla ég ekki að fjalla niðurstöður viðtalana heldur fyrst og fremst að einblýna á það sem kom fram í könnuninni meðal notenda. Þannig að í fyrsta lagi ætla ég fjalla
hvaða aðstoð hjálparsamtökin veita og, og hverju það eru sem eru að nýta þessa aðstoð. Þannig að þetta eru upplýsingar sem að komu frá spurningalistanum sem að sendur var á forsvarskonur þessara samtaka. Og eins og þið sjáu, þá eru þrjú samtök sem hafa verið að úthluta matvöru. Það fyrsta lagi fjölskylduhjálp. Og hjálpræðisherinn var tvisvar með matarúthlutun og það var síðastliðin sumar en hefur endur ekki verið með matarúthlutun síðan. Og svo það mæðrastyrsnefnd Reykjavíkur sem að úthlutar mat. Hjálpræðisherinn síðan einu samtökin sem að bjóð upp á heitan mat eða súpu. Þessi einu samtökin af þessum sem voru til úttektar. Og svo þarna nokkur samtök sem úthluta fatnaði. Öll úthluta inneignakort, en það misjafnt eftir samtökum hversu stór þáttur þessi inneignakort eru í aðstoðinni. Þannig að eins og til dæmis hjá fjölskylduhjálp og mæðrastyrksnefnd, þá eru kortin veitt í einstaka tilvikum ef að fólk til dæmis getur ekki neitt þess matar sem að verið er að úthluta. En aftur á móti hjá bæði hjálparstarfi kirkjunnar og hjálpræðishernum að þá þetta svona veigamesti þáttur sem aðstoðarinnar. Og eins og þið sjáu þá nokkur samtök sem að veita aðstoð með lyfjakaup og svo það hjálparstarfi kirkjunnar mæðrastyrksnefnd Akureyrar og mæðrastyrksnefnd Reykjavíkur sem að veiti styrk til tómstundabarna. Og svo einnig spurt hvort að þau veita félagslega ráðgjöf. Og hjálparstarf kirkjunnar veiti félagslega ráðgjöf, en þið sjáu þið það er einnig hakað við þarna mæðrastyrksnefnd Akureyrar, en það er af því að hjálparsamtökin á Eyjafjarðar svæðinu eru í samstarfi, en það er raun hjálparstarf kirkjunnar sem greiðir fyrir þessa félagslega ráðgjöf þarna fyrir norðan. Og ég nefndi líka áðan að það var reynt að fá tölulegar upplýsingar frá samtökunum, en það var svolítið misjamt hversu ítarlegar upplýsingar hægt var að fá, en ég fékk mjög góðar upplýsingar frá hjálparstarfi kirknar og mæðrastyrksnefnd Reykjavíkur, þannig að þessi mynd sýnir bara tölur fyrir þessi tvö hjálparsamtök. Og það sem áhugavert að sjá hérna er að aðstoðin mest þarna í kringum jól, þetta fjöldi þeirra sem að nýtir aðstoðar. Þannig að við sjáum að neyðin greinlega mest þarna í kringum jól. En það líka áhugavert að bera saman fjölda þeirra sem sæki nýtti aðstoðina í ágúst 2019 og svo ágúst 2020. Og þið sjáu að það þarna fjölgun sem er vafalítið laust hérna til komin vegna COVID-19. Og í könnuninni meðal notenda að þá var spurt hversu oft aðstoðin nýtt. Og í ljós kom að stór hluti að nýta aðstoðina reglulega. Og þið sjáu til dæmis meðal þeirra sem sóttu nýttu aðstoð hjá mæðrastyrksnefnd Reykjavíkur að þá 44% sem að nýta aðstoðina það bil í hverju mánuði. 30% hjá fjölskylduhjálp Íslands á Suðurnesjum, 36% hjá fjölskylduhjálp Íslands í Reykjavík, en aðeins færri hjá hjálparstarfi kirkjunnar og hjálpræðishernum. Og ef við fjalla þá aðeins samsetningu hópsins sem að nýta aðstoð, þá voru konur í meiri hluta þeirra sem svöruðu spurningakönnuninni, en það þó nokkuð misjamt eftir hjálparsamtökum hver kynja samsetningin Við sjáum til dæmis hjá mæðrastyrksnefnd Reykjavíkur var álíka hátt hlutfall kvenna og karla. En aftur á móti ef við skoðum hérna fjölskylduhjálp Íslands í Reykjavík, að þar voru tveir af hverjum þremur sem svöruðu spurningalistanum voru konur. Og hjá hjálparstarfi kirkjunnar voru 79% konur. Og þar má geta þess að hjálparstarf kirkjunnar hefur ákveðið að setja barnafjölskyldur í forgang, þannig að þar nokkuð stór hluti einstæðra mæðra. En aftur á móti hjá hjálpræðishernum að þar var yfir helmingur þeirra sem svaraði var karlar. Aldurssamsetning hópsins var einnig nokkuð ólík eftir því hvað samtök ræðir. Og við sjáum til dæmis að
það eru yngri hópar sem að sækja til hjálparstarfs kirkjunar og hjálpræðishersins en til dæmis mæðrastisnefndar Reykjavíkur og fjölskylduhjálpar Íslands og Suðurnesjum. Þannig að yfir helmingur þeirra sem leitaði til mæðrastisnefndar Reykjavíkur og sem leitaði til fjölskylduhjálpar á Suðurnesjum var eldri en 45 ára. Og stór hluti þeirra sem að nýtir aðstoð er af erlendum uppruna, en þetta var þó einnig tölvert misjamt eftir því hvað samtökum ræðir. Við sjáum að hjá hjálparstarfi kirkjunar og hjálpræðishernum sem eru hennar neðstu tvö samtökin, að þá er yfir helmingur af íslenskum uppruna, en hjá hinum samtökunum að þar er meiri hluti fæddur utan Íslands. Og stærstu löndin, því að það var spurt í spurningalistan, þeir sem sögðust vera fæddir í öðru landi, voru spurðir hérna hvar þau voru fædd og stærstu hóparnir voru frá Litháen og Venezuela og svo voru ýmis önnur lönd líka. Og svo var spurt hvort fólk væri með barn undir 18 ára aldri á heimilinu. Og hjá mæðrastyrksnefnd Reykjavíkur og Fjölskylduhjálp Íslands og Suðurnesjum að þar var yfir helmingur ekki með barn. En aftur á móti hjá Fjölskylduhjálp Íslands í Reykjavík og hjálparstarfi kirkjunar að þar var meiri hluti svaranda með barn á heimili. Og þá er rétt árið til það að eins og ég sagði áðan að hjálparstarf kirkjunar hefur ákveðið að setja barnafjölskyldur í forgang. Og þið sjáðu einnig að 81% þeirra sem svaraði spurningalistanum hjá hjálpræðishernum var ekki með börn. Þannig að þangað sækja frekar mikill hluti þeirra eru þá einstæðir karlar án barna. Og svo var spurt hvaðan fólk fær tekjur til að framfylgja sér. Og það er einnig nokkuð misjamt eftir hvaða samtök ræðir. Þarna mátti merki við fleiri en eitt atriði af því að það er hægt að fá tekjur frá ýmsum stöðum, þannig að ég seti þetta hérna upp aðeins öðruvísi heldur en hina glærurnar. En ef við skoðum til dæmis hlutfall þeirra sem sagðist fá fjárhagsaðstoð frá félagsþjónustu, að þá var það hlutfall hæst meðal þeirra sem leituðu til hjálpræðishersins. Þannig að 54% þeirra sem leituðu til hjálpræðishersins framfleyttu sér með fjárhagsaðstoð frá félagsþjónustu sveitafélaga. Og það var einnig nokkuð munur á hlutfalli þeirra sem voru með atvinnuleysisbætur frá Vinnumálastofnun eftir því hvað samtökum ræðir. Þeir sjáu til dæmis að helmingur þeirra sem að leita til fjölskylduhjálpar á Suðurnesjum var með atvinnuleysisbætur frá Vinnumálastofnun, en hlutfallið var mun lægra annars staðar. Og þetta vafalítið skýrist af því að atvinnuleysi hefur verið mjög hátt á Suðurnesjum nú í kjölfar COVID-19, eða tímum COVID-19. Við sjáum einnig að 16% þeirra sem leituðu til mæðrastyrksnefndar Reykjavíkur voru með ellilífeyri, en hlutfallið var lægra annars staðar. Og þetta skýrist þá af aldurssamsetningunni. Við sáum einmitt áðan að þau sem leituðu til mæðrastyrksnefndar Reykjavíkur voru almennt eldri en þau sem leituðu til hinna samtakanna. Nú loks allir fjalla eins og viðhorf og reynslu notenda. Það voru örfá spurningar í spurningalistanum sem að snéru að þessu. Og til dæmis var spurt hversu oft fólk hafi þurft að bíða í biðröð utan dyra eftir að fá aðstoð. Og við sjáum helmingur þeirra sem leitaði til mæðrastyrksnefndar Reykjavíkur og 45% þeirra sem leitaði til Fjölskylduhjálpar Íslands og Suðurnesjunum hafi alltaf þurft að bíða í biðröð utan dyra. Og það hafði einnig tæpur þriðjungur þeirra sem leitaði til Fjölskylduhjálpar Íslands í Reykjavík gert. Nú hlutfallið var mun lægra hjá hjálparstarfi kirkjunar og hjálpræðishernum. Og svo var fólk líka spurt hvort það vildi heldur fá mat eða inneignakort í matvöruverslun. Og mikill meiri hluti vildi heldur fá inneignakort en mat. Og einnig var spurt hversu ánægt eða óanægt fólk var með viðmót þeirra sem sinna úthlutun og almennt var ánægjan mjög mikil en það voru þá aðeins munur eftir því hvað samtökum ræðir.
það var engin óánægður, þannig að þess vegna sýnir þessi mynd bara hlutfall þeirra sem eru mjög ánægður, frekar ánægður og hvorki ánægður, né óánægður. En þið sjáu það nokkur munur til dæmis á hlutfalli þeirra sem var mjög ánægður. Til dæmis voru 48% þeirra sem leitu til fjölskyldu hjálpar Íslands á Suðurnesjum mjög ánægður með viðmótið. En hið sama áttu við 85% þeirra sem leitu til hjálparstarfs kirkjunnar og alla þá sem að svöruðu spurningalistanum hjá hjálpræðisherrnum. Í lokannunarinnar var ein spurning þar sem að fólki gafst kostur á að koma athugasemdum á framfæri og við flokkuðum þessi svör fólks og þá voru margir sem að settu inn athugasemd þar sem þau voru þakka fyrir þjónustuna sem að hjálparsamtökin veita en það koma einnig fram athugasemdir hvernig hægt var að bæta aðstoðina og þar var til dæmis áréttað að fólk vildi heldur fá inneignakort í stað þess að fá útlutað mat. Og einnig var minnst á þessar biðraðir að það gæti verið erfitt að standa í biðröð utan dyra og þá sérstaklega fyrir fólk sem eru við laka heilsu. Þannig að þess vegna var bent á að það væri betra að útluta komutíma. Og svo koma einnig fram athugasemdir að úthlutanir mættu vera á minna opinberum stað því fólki fannst óþægilegt að fólk ætti leið hjá og sæi það vera að bíða í biðröð utan dyra eftir úthlutun. Þannig að ef ég dreg þetta aðeins saman þá sjáum við það að Fjölskylduhjálp Íslands, Hjálparstarf kirkjunnar, Hjálpræðisherinn og Mæðrastyrksnefndir bjóða margþætta aðstoð til fátæksfólks. En það nokkuð munur á því hvers konar aðstoði veitt eftir því hvað hjálparsamtök ræðir. Og til hjálparsamtaka leita breiður hópur fátæks fólks á Íslandi. En stærsti hópurinn fólk sem framfleytir sér með fjárhagsaðstoð sveitafélaga, með atvinnuleysisbótum eða örorkubótum. Og fólk á erlendum uppruna stór hópur og konur í meirihluta. Nú það var almenn ánægja með viðmót þeirra sem veita aðstoð. En þó komu fram ábendingar ýmislegt sem að betur mætti fara. Til dæmis hafði stór hluti þeirra sem hafði sótt aðstoð hjá Mæðrastyrksnefnd Reykjavíkur og Fjölskylduhjálp Íslands lenti því að bíða í biðröð utan dyra. Og einnig komu fram ábendingar að inneignakort hugnaðist flestum betur en úthlutun á mat. Já, þá held ég að segja þetta bara gott og þakka fyrir mig. Bara takk kærlega fyrir Ásdís. Það er ágætt kannski að setja okkur núna aðeins inn í þennan hugarheim því þetta svona svolítið óhreinabönnunum efu. Það vill enginn fjalla eða vill enginn okkar landi kannast við það að við séum þurfum á því að halda að fólk standi í röðum bíða eftir mat. Og það mjög erfitt að þurfa að bíða eftir mat. Það gerir það enginn nema svona hann sé nauðbeðu til þess. Ég gleymdi að minnast á náttúrulega henni byrjun að í lokin þá getum við að sjálfsögðu komið spurningar og smá spjall. Þannig bara skrifið í chatboxið að þið viljið bera fram spurningar. Þannig við gerum það í lokin. Við næstu hjá okkur hann Bjarni Karlsson, sálgætir og siðfræðingur. Við Bjarni hefur stundum unnið saman og við byrjum að vinna saman fátækt. Þegar við skrifum saman skýrslu hvað hægt var að gera til að breyta fátækt bara hér og nú. Og þessi skýrsla heitir farsældarskýrsla og af sumum eru sögð það besta sem hefur komið í langan tíma þessi málefni. Og hún til ennþá, þannig ef einhver hefur áhuga að fá hana, þá mun ég með glöðu geði senda hana. Þetta var svona skýrsla sem við ákveðum hægt að safna upplýsingum, hægt bara að koma með lausnir. Og Bjarni Karlsson mjög góður í því að koma með nýjar og skemmtilega vinkla á allt saman. Þannig að hann ætlar að vera með erindi sem heitir sumarhúsasyndrómið, þannig að ég ger áþrjóðan að vera í sumarhúsi, þannig að samt í þetta, fátækt í taugakerfi þjóðar. Gjör svo vel, Bjarni. Komiði sæl, heil og sæl gott fólk og takk fyrir að húa í mig, ég þekki vænt það. Og
Ég ætla nú að, já, ég mun setja upp hér eitthvað glæru og eftir. Já, heyrðu sætla minninga, þá var það þessi skýrsla sem við unnum, sem nú raunar svona, hún kom út, hvað, 2012 og 2013 vann velferðarráðuneytið upp, sko, alveg pólitískar útfærslur á því, hvernig mætti gera það sem vorum að leggja þarna til, breiður hópur af fólki, bæði sérfræðingar og embættismenn hins opinbera og svo var það sem sagt hjálparstæð kirkjörn hvað á Rauði krossin sem hann stóð að þessu. Þetta áttu upprýðan sinn í pólitíkinu þegar ég var einmitt 50 maður á lista samfylkingarinnar í Reykjavík og hérna satt í velferðarráði og það var mikil og góð reynsla. Þegar ég sem sagt síðan fer út úr pólitíkinni og búið að vinna þessa skýrslu, þá byrjaði ég að vinna vinnu mína doktorsrannsókn sem að ég lauk síðasta vor og að hluta til það sem ég ætla að segja eitthvað frá úr þeirri rannsókn og núna sitjum við og skrifa bók sem að ég að vona að mér takist að koma frá mér þar sem að ég einmitt að fjalla sumarhúsasyndrómið og það nefnilega það að vísu það alveg rétt Vilborg, ég skrifa þetta mesturleitt í sum, að vísu sko sumarhús sem ég skrifa þetta er bústað númer 10 í Brekkuskógi og við BHM ég held þarna til svona viku og viku og þannig skrifaði þessa doktorsritgerð mína en það sem að nefnilega það skemmtilega við þetta það að það sem ég að fara að reyna að gera það að ég að taka söguna af sjálfstæðu fólki eftir Halldór Laxness, það sem Bjartur í sumarhúsum og hans fólk hefst við og í einhverju skilningi erum við öll frá sumarhúsum og það sem á sér staði þessu mikla ritverki það er í rauninni allt, það gerist allt í sumarhúsum, allir pittir mannlegar tilveru eru þar tíundar og vandlegar rannsakaðir og meðal annars það hvernig fólk elskar með því að meiða og hvernig við förum að því að meiða hvert annað og hvernig mannlíf getur verið þannig að allir tapa og alveg sérstaklega eftir því sem maður neðar í gogganaröðinni og rannsóknir sem ég að vinna og búin að vinna hluta og núna að setja fram með þessum hætti og ég seta hana fram með þessum hætti vegna sem ég að vona að mér takist að miðla upplýsingum og sjónarhornum inn í fátæktar umræðuna sem að mér finnast ekki hafa komist að og vegna þess að sannleikurinn sá að það eins og sko þegar ég horfi hér út á gluggann á skrifstofunum minni þá sé ég þessuna í norðanátt þá kólgubakki yfir henni alltaf stöðugur og við þekkjum það Reykvíkingar þegar stöðu norðanátt þá alltaf sama sami kólgubakkin og skýja hulan yfir Esjunni vegna þess að áttin þannig jafnvel þó að sé bjart í Reykjavík. Staðan í fátæktamálum þannig að það stöðu norðanátt og búin að vera alveg síðan ég allavega byrjaði að fylgjast með málefnum fátækra í þessu landi og það stöðu norðanátt í þeim skilningi að það alltaf það sama ástand, það alltaf það byrja sami fjöldi til dæmis barna sem elst upp við fátækt. Og hvað kostar það? Það kostar það að við erum að senda cirka, er þetta 6.000 börn eða hvað var það, sem að fara á hverjum tíma í gegnum lífið í sárri fátækt og gegnum uppeldið sitt og þetta er svo dýrt fyrir líð, heilsu, þjóðarinnar og tapaða hamingju. Hvað er það? Það eitthvað meira heldur en bara kerfiskalli. Og nú erum við hér á vettvangi samfylkingarinnar og mér, ég sem jafnaðamaður, óska þess eindregið að okkur auðnist að móta pólitík sem að gæti verið þess eðlis að það væri vaksandi jöfnuður, vegna þess að jöfnuður er til þess fallin að auka heilsu
og þessna jafnaðar manna hugsjónin hún alveg gríðarlega mikilvæg ekki vegna þess að einhver hafi einhverra skoðanir heldur vegna þess að hefur bein áhrif á heilsu og farsæld hins almennum hans og náttúrunnar. Ég persónulega orðin mjög lang eigður eftir því að eitthvað gerist í alvöru í málefnum fátækra og ég hef sagt það lengi að ástæða þess að það gerist ekkert í málefnum fátækra svo að fyrir því ekki pólitísku vilji. Og hvers vegna ekki pólitísku vilji fyrir því að rétta hlut fátækra þegar búið að sýna fram á það einmitt í þessari skýrslu örgla mörgum fleirum þess að sem að Vilborg var að nefna að það kostar mjög lítið sannleikunum sá að það kostar ekki neitt vegna þess að það má færa fyrir því mjög gild rök og mjög líkleg hagrök, hagfræðileg rök að þegar uppi staðið þá munið að koma sér betur fyrir alla. Af hverju ekki pólitísku vilji fyrir því og hér erum við að tala, sko, við erum hér á fundi hjá samfylkingunni. Við erum að tala pólitík, það þarf að stunda pólitík og það út af dollum. Það vegna þess að það þarf að ná tengslum við raunverulegan vilja fólks og það það sem að pólitíski flokkar að reyna og gengur misjaflega. Af hverju ekki pólitískur vilji til þess að laga fátækt? Það akkurat það sem ég hef verið að skoða sem siðfræðingur, sem guðfræðingur og ég hef verið að ganga í smiðju félagsfræðinar og heimspekinar og líka bókmennta, íslenska bókmennta til að reyna að skilja þetta. Og nú ætla ég að sýna ykkur tvær glærur og ég ætla ekki að tala lengi, ég ætla að vera eins gagn orður og mér önd, þó ég sé nú ekki þekktu fyrir það. Nú ég að vona að mér takist að hér uppi á skjánum hjá mér, nú þarf einhver að segja já eða nei. Sjáuð glærunum sem ég að reyna að sýna. Ok, þá sjáuð því hér að það stendur að... Ok, við þekkjum öll þetta fyrirbæri, þennan þríhyrning, eða langflest fólk þekkir þetta fyrirbæri þegar við tölum í geranda, þolanda og bjargvætt og þetta eru AA-fræði. Ég ætla að fara gríðala hratt yfir og ég mun hætta að tala eftir, ég hef 10 mínútur viðbótað, hvað hef ég, Vilborg? 8 mínútur. Segðu mig hvað ég hef. Já, það eitthvað maður sjá, það eitthvað svolítið sjá. 8 mínútur. Ok. Gerandi þolandi bjargvættu þetta þekkjum við og þetta eru AA-fræði. Þetta bara og hér talar bara, ég er að vinna fyrst og síðast við sál gæslu. Ég að því hér inn í þessari stofu alla daga. Og hérna, það þekkja þau sem er inn í þessum heimi að það eru nokkuð til sem heitir sko þessir þættir, hinar vanvirku tilfinningar í vanvirknis þrýrningnum, ásökun og sektarkennd, samanburður, skömm og lágt sjálfsmat. Og fyrir því allnokkur viðtækt samþykki, mjög margt fólk sammála um þessa staðhæfingu, að vanvirkni eða meðvirkni stjórnun með stjórnleysi. Það það þegar við elskum með því að meira, það það þegar við stjórnum öðrum en í stað þess að stjórna okkur sjálfum. Eins og þegar ég tek stundum dæmi að því bara íslenska húsmóðurinn kemur inn með innkaupapokana fyrsta sem hún segir, sko, þegar hún kemur inn, bara enginn á þessu heimil sem kann að hengja hér upp, af hverju liggja alla þessar úlpur hérna og hver á þessar töskur? Og svo heyrist röddinn á húsinu 13 ára sonar sem í mútum, æ, mamma, láttu ekki svona leið öllum vel á þú komst inn. Hvað þetta Haraldur, segir rödd föðurins sem er sko faðir yngra barnsins á heimilinu en ekki blóðfaðir drengsins. Hvað þetta Haraldur, hérna við erum ekkert og góðu til að heyra það sem mamma þinn er að segja, við skulum bara gera þetta, þú ert ekki að svara henni svona. Guðmundur, viltu tala við mig, segir móðurinn, þau eru komin inn í vaskahús. Þú veist að Haraldur mjög viðkvæmi fyrir þér og láttu mig Hörðu, come on, þetta allt í lagi. Hvað íslenska fjölskyldan að heilsast, bara með vanvirkum hættu og bara segja hæ, og það tók 1 mínútu.
allir búin að vera gerendur, þolendur, bjargvættir, hún byrjar sem gerandi drengurinn, allir verða þolendur þegar húsmóðurinn gengur inn með þessum sterku ásökunum, drengurinn vill vera bjargvættur og laga þetta, kemur og baular mömmu sína, föðurnum og heimilunum líst ekki á þetta, ávítar drenginn, henni líst ekki á, hún tekur hann og ávítar hann og ringa til ring og enda með banki þar sem drengurinn stendur sem bjargvættur fyrir utan hérna þóttáðarsteinnar og vill friðmælast. Það búið að vera ásökun, sektakennt, samanburður, skömm og öllum líður, heyrðu, við erum ekki alveg að spila okkar besta bolta hérna sem fjölskylda og í leikgrindinni inn í holinu situr 8 mánuða gamalt barni og verður vitnað öllu saman og tekur inn ákveðið munstur. Svona vanvirkni í sínum vægustu myndum og við þekkjum það öll og ég held því fram að akkurat af vanvirknis ástæðum sé það þannig að við viljum ekki að við viljum hafa fátækt. Ég held því fram. Og ég held því líka fram að það séu ákveðnar grunnhugmyndir í menningu okkar sem eru langþróaðar og raunar sumaræði mörg þúsund ára gamlar sem að blasa við og þurfi að skoða og þekkja og skilja til þess að við getum séð af hverju erum við svona full af ásökun, sektakennd, samanburðu, skömm og lágu sjálfsmati, ekki bara sem einstaklingar, ekki bara sem fjölskyldur, heldur sem samfélög og þjóðir. Sumar húsaheilkennið er þetta, er ég að segja. Og nú sit ég náttúrulega ekki hér sem handhafi hinn stóra sannleika vegna þess að ég veit ofurvel að það ég ekki og það enginn. Það sem ég að reyna að gera það, ég að reyna að koma inn í umræðun okkar þetta þráláta heilkenni sem það að við skulum hafa fátækt fólk á meðal okkar. Ég að reyna að koma kýttisbaðanum einhvern veginn undir þetta þannig að við getum skoðað byttu hvaðan kemur þessi norðanátt sem heldur þessum kólkubakka, þessum 6.000 börnum alltaf við fátækt, alltaf sama fólki sem einhvern veginn að lifa við niðurlægingu og sársauka og við óbærlegar aðstæður. Hvað þetta? Og í meintri bókminni sem brotnum kom út og verða bestseller, þá hérna ætla ég að halda þig fram. Það er ákveðin menningar einkenni sem ég mun biðja fólk að horfa á. Fyrsta lagi tilhneiging okkar sem mjög sammannleg til þess að hlýða af gömlum vana. Við hlýðum í hugsunarleysi og okkur finnst það mjög margt sem við gerum bara út frá fyrirframgefinni lömun að við hlýðum. Það langt mál. Við höfum mjög mikla tilhneigingu til þess að forðast samábyrgð og líta svo á að hver sér sem að gæfa smiður að sitja hver einn uppi með sjálfan sig og okkur finnst ekki ábyrgt að tala annað. Við við fornum sama ábyrgt. Það er líka mjög ríkt menningar einkenni að við trúum á forréttindi fárra sem ásköpuð örlög. Við ræktum elítur og við dýrkum elítur og við lifum í menningu sem upphefur forréttindin sem að fæstu njóta og við trúum því það eitthvað í menningar gerð okkar sem að sem sátt við það að mjög fáir eigi flest. Við situm upp í menningu þar sem framandleiki, einsemd og kvíði sem ríkjandi ástand og svo eitthvað í nútíma menningunum sem gera verkum að við finnum til blygðunar fyrir það að vera þau sem þið eru, við finnum til blygðunar vegna eigin sérkenna líka menningar sérkenna og bara það sem er sérstakt við mig, það einhvern veginn ekki hæft til opinberar birtingar ég finn hjá mér sterka kvöt til þess að koma fram að mín opinbera framganga sé einhvern veginn í dúr og þessum höfum við Facebook við höfum prófíl Það
þar eiga sérkenni okkar ekki að koma fram. Prófílun okkar á að sýna okkur sem í okkar í þeirri útgáfu sem við teljum hæfa til opinbera birtingar. Og hvað veldur þessum menningar einkennum, þessum fimm menningar einkennum? Það sem ég að rekja langt og mikið mál verður ekki rakið hér. En það eru fimm túlkunarammar sem eiga rætur í öllum eða sko í fimm helstu helgisögnum veraldarinnar. Við þekkjum öll helgisögnina sem að birtist í annari hverju Hollywoodmynd þar sem að það eitthvað risastórt vandamál og það einhver einn yfirleitt karlmaður sem svona al einn einhver Schwarzenegger sem að tekur að sér að leysa máli hvort sem það eru geimverur að ráðast inn eða hvað í gangi, við höfum búið að stela dótturna að segja eitthvað og hann berst við ofurefli og endanum eftir að hafa unnið allt með frækilum og fantabröðum og ekki þurft að hérna hlýta ákvæðum hraðakstur í þéttbíl eða vopnaburð þá og svo þegar stafirnir renna niður þá samanast ekkur skona fjölskylda þokkadísin komin í fang hetjunar og barnin finnum bangsansinn og allt gott og það búið að skapa örgan heim fyrir konur og börn við trúum sem sagt á hina velhefnuðu valdbeitingu fyrst þarf velhefnaða valdbeitingu síðan kemur hið góða líf þetta innbyggt í hugsanahátt okkar þetta stiplað inn og önnur hver bíómynd sem við horfum á og hvílum okkar á staðfestir þessa mýtu Önnur mýta er mjög sterk og er það að maðurinn einn og hann ábyrgur og hann sekur, þar höfum við Adamsmýtuna úr hebresku ritningunum okkar. Svo höfum við mjög sterka tvíhyggjulega hugsun, þar sem við flokkum allt í tvennt, við segjum karl og kona, maður og náttúra, ríkir og fátækir, hvítir og svartir, streit og gay. Við segjum alltaf fyrst það sem í aðalveruleikanum, af því að það að vera streit við í aðalveruleikanum og það að vera gay að vera í aukaveruleikanum, það að vera karl að vera í aðalveruleikanum og það að vera kona að vera í aukaveruleikanum. Við segjum guð, faðir og móðir jörð. Við karl gerum almættið og við kvenn gerum efnisheimin og svo framvegis og svo framvegis og þetta þýðir það að allt sem viðkvæmt fyrir halloka í menningunni. Þetta má rekja inn í til grísku, til samruna grískrar og hebresk kristinnar hefðar 200 ár eftir fæðingu krist. Svo höfum við fleiri mýtur, nútíma mýtur sem eru allt fulleins trúarlegar Ein sem að frá Hobbes árið 1660 eitthvað, þar sem að við höfum mýtur nútímans sem resulterir því og ég hef ekki rýmir hér til að lýsa þeim, þar sem öll samskipti eru viðskipti, einstaklings og efnishyggja ræður ríkjum og niðurstaðan svo lífið nauðarsamningar vegna þess að það ekki til nóg í mýtu Hobbesar sem var sett fram og er mjög trúarleg mýta sem að nútíma stjórnmál og hugmyndir okkar samfélagssáttmálan sem mjög þekkt hugtak í stjórnmálu orðræðu byggt á. Svo höfum við mýtuna nútíma mýtuna hlutleysið, hugmyndina hlutleysið sem að veldur því að resulterar í því að umburðarlindi okkar felst í því að allir séu frjálsir til að vera einir til að vera sko ólíkir í einrúmi. Og við setjum uppi með menningar ástand þar sem að við höfum ekki rými fyrir raunverulega fjölmenningu, heldur bara ódýrt umburðarlindi þar sem allir eru í rauninni jaðarsettir. Og niðurstaða mín svo að sterku tilfinningarnar, ásökunni, sektakendi, samburðurinn og skömmin og lága sjálfsmatið rými beinlínis við þetta menningar ástand sem ásöðis að æfa fornu rætur og það sem ég að reyna að gera að leiða þetta fram og útskýra hvernig þetta virki í veruleikanum, í okkar íslenska veruleika og spegla þetta í sögun og sjálfstæðast fólk þannig við sjáum þetta í aksjón. Þetta það sem ég að bauka við. Takk fyrir.
Takk fyrir, Bjarni. Ég vissi það algjörlega. Þú myndir leiða okkur inn í svona nýja ferla og kannski að hugsa, að hugsa út fyrir kassan þegar við förum að finn, hugsa nú í lausnum hvað ætlum að gera fyrir kosningarnar í samfylkingunni og hvernig við ætlum að breyta veruleikunum, breyta því að þessi er að fáta sem við búum við. En ég held að við getum að vera öll sammála því að það þarf pólitíska vilja til að, til að hérna, breyta því að það er búið engin við fátækt á Íslandi og það er svo sannarlega það sem við viljum samfylkingunni, við viljum breyta þessu. Og ég komst líka aðeins inn á þetta með raunveruleikin, hver er raunveruleikin og næsta dagskráni þá er hún hérna Hildur Oddsdóttir Peppari sem virkir alltaf að fara með okkur inn í raunveruleikan og vilja fólk sem býr við fátæktina. Því að það hefur kannski verið einn aðal gallin hér undanfarna bara alltaf, að það hefur aldrei verið tala við þá sem búa við fátæktina. Við erum alltaf bara fræðimenn eða hérna, starfsmenn ykkur að fellum fátækt og finna lausnir sem við höldum að hendi, sem við höldum að séu góðar fyrir þennan hóp. En við erum ekki hlusta mikið á hópin sjálfan, En í dag alltaf tveir úr þessum hópa að tala við okkur og fyrst er Hildur Oddsdóttir sem er Peppari og Pepperu er samtök fólks sem býr við fátækt á Íslandi sem er svona undirhópur EAPN sem er European Anti-Poverty Network sem er hafa starfa 10 ára í Íslandi og Hildur er mjög öflug þar og stendur vaktina með auk þess að vera í skóla, dugnaða kona, þannig ég gef núna bara Hildur orðið. Takk aðeinslega fyrir og takk fyrir að bara leiða mér að taka þátt í þessu með ykkur. Ég heiti Hildur Oddsdóttir og einstæð móðir og örorku lífeyrisþegi. Ég hérna fulltrúi notenda mataráðstöðvar fyrir hönd PEP hérna Ísland, eins og hérna Vilborg sagði hérna frá áðan. Ég náttúrulega með hérna nokkra punkta þannig ég svolítið lít niður þannig til að sjá hvað ég hafi skrifað. Ég ætla að byrja að segja hérna Peppar að telja afar mikilvægt að skerpa því að sú aðstoð sem að hjálparstarf á Íslandi býður upp á er og á að vera fyrst og fremst neyðaraðstoð. Þeir sem búa við fátækt sem er langtíma vandi ættu ekki að þurfa að reiða sig á hjálparstarf sem hluta af daglegu lífi sinna fjölskyldu og heldur eitthvað til að leita til þegar fólk fellur á milli kerfa eða þegar eitthvað bjátar á. Til þess að svo verði raunni þarf nauðsynlegt að hækka framfærslu styrk sveitafélaga, örorkulífeyri og lægstu laun því að hjálparstarf getur ekki og má ekki koma í stað viðandi tekna. Við höfum reynt að tala hérna fyrir því að fari verði í samstarfið fyrirtæki að opna verslun sem selur matvöru sem enn í lagi en útrunnin, í skemmdum, og skemmdum umbúðum og við það að ná út og þá seld á mjög lágu verði svo að þeir, hérna, að bæði þeir sem búa við fátækt, þeir sem að, hérna, vilja spara og þeim sem umhugað umhverfið okkar geti nýtt sér slík innkaup að eigin vali því eftir því sem fleiri myndir stæki slíka verslun því ólíklega að fylgja stigma sem meiðir. Þó hérna, svo að sé frábært að sporna gegn matasóun með því að koma útrunum mat í notkun, þá getum við ekki ætlast til þess að fátækt fólk eitt og sér beri hitan, þungan, að því að spara fyrirtækjum sorpkostnað og sinna umhverfisvernd og það algjörlega fráleitt að ætla mataraðstoð hjálparstarfs að standa undir því að enda fæðuþörf fjölskyldufólks og þörf fyrirtækja til að losna við matvöru ekki alltaf fara saman. Ef hjálparstarf virkar þá þarf að vera markvist og geta stutt fólkið sem þanga leitar það sem vanhuga raunverulega og ef starfið á að gera raunverulega þarf það að vera þannig byggt upp að fólki geti sótt með reist og að fólk þurfi aldrei að geta, aldrei glata sjálfsvirðingunni í ferlinu. Mataráðstoð hjálparstarf þarf því að annarkvort að vera af því tægi að hún nýtist fjölskyldu til nokkra daga svo sem sé hugsuð máltíðum og millumálum til
tiltekst tíma fyrir fjölskylduna. Nú að vera inneign á korti svo að viðkomandi geti keypt þann mat sem hentar viðkomandi fjölskyldu. Biðraðir eru niðurlægjandi og þarf að forðast í lengstu lög og myndir af biðrum fátæks fólk ætti hreinlega að vera bannar með lögum. Því meiri niðurlæging er vart að hægt að finna í vestrænu samfélagi. Þá ætla ég sem sagt aðeins að tala um mig. Ég sem sagt einstæð móðir. Ég þurfti að leita til hjálparstofnana sem sagt í nokkur ár. Fá matarástóð. Ég man enn í dag hversu erfitt var að taka þessu erfiðu skref að biðja aðstóð. Mér leið illa því að manni finnst maður eiga að geta framfleytt sér sjálfur. Bjarga sér og auðmýkjandi að þurfa að biðja hjálp. Okkur í peppinu finnst skipta sköpum hvernig tekið að móti fólki sem kemur í fyrsta skipta sækjum aðstof. Því að þegar þú kemst yfir þann þröskuld, ertu yfirleitt staddur á lægsta punkti í tilveru þinnar. Sjálfsmyndin brotin og sjálfstraustið minna en ekkert. Skil marga að nóti sem að veist að sækja matarástað og standi röð að þeir niðurlægjandi. Þannig að ég ætla að halda áfram fyrir ekki. En hjálparstarf eins og kemur fram í skýrslunni, mjög mismunandi. Þar annars vegar hjálparserinn og hjálparstarf kirkjunar sem aðstofa með inneignakortin þannig að fólk geti valið sér sjálf hvað það kaupir. Og skila þannig reisnin tilbaka til viðkomanda og hins vegar reisnin tilbaka til viðkomanda sem notar inneignakort. Mæðrastyrkt nefnd hefur gríðarlega mikla reynslu á því að hjálpa fólk í neyð og nýtir mikilla góðvildar í samfélaginu sem veldur því að nefndi fær ýmsa vörur á afslætti eða kostnaðarverði. Þess vegna hefur Mæðrastyrkt nefnd verið úr því fé sem hefur úr spila en þau væru eingöngu að gefa bónuskort. Það skiljaleg ástæða, kannski svo ástæða ekki best fyrir þann sem í neyð. Það má ekki gleyma þeirri mikilvægur hjálp sem hjálparstarf kirkjunnar og mæðrastyrknefnd veita til dæmis einstæðum mæðrum með ráðgjöf og menntasjóðum. Innan EAPN almennt viðurkenndur og mikill notað frasi sem hljóma svo. Fátækt ekki náttúrulögmál heldur pólitísk ákvörðun. Og því mikilvægt að skapa pólitískan vilja til að taka nýja ákvarðanir sem dekka þá sem lentu utan hjá fyrir ákvarðanir og tryggja fé til að leysa þann vanda sem fyrir ákvarðan hafa skapað. Við afar stolt af geta verið málsvari fólks í fátækt og teljum framlag okkar skipta samfélaginu máli. Þetta eru svona helstu punktarnir sem voru svona með á blaði. Þannig að veit ekki alveg hvað meiri ég að segja. Takk fyrir Hildur, þetta er bara alveg frábært hjá þér og kemur inn á mjög marga mikilvægum punkta eins og þetta með skömmina og að sjálfsögðu það sem að þetta snýst allt að fólk geta ekki lifað á laununum sínum. Það sem þarf að breyta og það sem við verðum að sjá til að hlutinu verði þannig að sama hvaðan launin koma, að fólk geti lifað sómasamlega líf að því og þá erum að tala sómasamlega líf, það ekki bara eiga í mat og geta keft sér hérna kannski eina kóka eða eitthvað svoleiðis, þetta þarf maður líka að geta notu menningar og íþróttaviðburð og fara í frí með börnin sín. Það að lifa, hitt bara skripta og það ekki það sem við viljum í okkur samfélagi. Nei. Og bara takk kærlega fyrir Hildur. Bara takk fyrir mig. Já, næstur á málindaskrá hjá okkur Hlynur Már Vilhjálmsson. Hann nýr liðsmaður hérna hjá okkur í samfélagingunni og aldrei svo öflugur. Og hann er fjallin fátætt barna og hann þingframbjóðandi núna hjá okkur í Reykjavík til Alþingis og ég veit bara ekki hvort þú ert í suður eða norður, Hlynur, en bara gerð svo vel. Já, ég er að koma að vídjóin í gangi hérna hjá mér.
Ég held að það væri komið. Þú ert ekki komin í gang með vídeolínur? Nei. Þetta afsökunar þessu, þetta kemur eitthvað. Já, gjör svo vel. Já. Ég heiti Hlynur, ég hérna verkamaður, námsmaður, ég stofnandi og stjórnarformaður félags fósturbarna. Ég þingframbjóðandi samfylkingarinnar í næstu kosningum og ég að hefja þáttöku í velferðarnefnd samfylkingarinnar núna. Og síðast en ekki síst þá brenn ég fyrir baráttu gegn fátækt og hef langa reynslu af fátækt sjálfur. Og þess vegna ákvað ég að fara í framboð. Og þess vegna ég þess að dagana að vinna stofnun verkefni sem mun auka umræðum fátækt á Íslandi líka. Við erum að tala hérna í dag fátækt og hjálpastofnunir. Hjálpastofnunir koma inn í þessi mál vegna þess að ríkisstjórnin ekki að standa sig. Ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks, VG og Framsóknar hafnaði öryrkjum og eldri borgurum landsins sem umtalsverða tekjuhækkun í lok árs 2019. Tekið eitthvað sem samfélkingin lagði til með Pírótum og Flokki fólksins. Auk þess hafði fjármálaráð þeirra Sjálfstæðisflokks ekki fyrir því að svara tölvupóstum formanns öryrkjabandalagsins í nokkur ár. Og ég var að fá þær upplýsingar beint frá formanni öryrkjabandalagsins í gær að háttvirtur fjármálaráð þeirra Bjarni Benediktsson hefur ekki enn svara tölvupóstum formannsins Þuríðar Hörpu. Við erum því jafnvel að fara að horfa upp á þá stöðu að ríkisstjórn Bjarna og Katrínar eyði heilu kjörtímabili í að hunsa öryrkja landsins og neyð þeirra sem að telja 30.000 manns. Þannig að við erum að tala einbeittan brotavilja ríkisstjórnarinnar. Samkvæmt skýrslu UNICEF frá árun 2016 eru rúmlega 9% eða yfir 6.000 íslensk börn sem búa við fátækt. Í annari skýrslu félagsfræðingsins Kolbeins Stefánssonar kemur fram að alltaf 15% íslenskra barna líði fátækt og skort og þær tölur ná einnig til 2016 fyrir COVID-kreppu. Þessa tölur lýsa stöðunni eins og var, eins og ég segi, fyrir COVID-kreppuna og fátækt fer vaxandi á Íslandi eins og skýrsla félagsvísindastofnunar Háskóla Íslands hefur greint frá. Þar segir einnig frá neyð fólks af erlendum uppruna, neyð sem hefur aukist hjá þeim á tímum COVID. Fjöldi erlends fólks hefur mist vinnuna í COVID og atvinnuleysi meðal útlendinga mældist 19% í september. Og hvað ætli að séu mörg börn af erlendu bergi brotin sem líða neyð þar að meðal? Ég held að það sé ansi stór hópur. Og hvað ætli við að gera í næstu ríkisstjórn? Við þurfum að hugsa börnin og við erum að leiðrétta kjör fátækasta fólks landsins og innlega jafnaðar stefnu. Samfylkingin er nú þegar á þessum nótunum. Þingmenn flokksins hafa lagt til að hækka tekjur öryrkja og eldri borgara landsins 20 milljarða á þessu kjörtímabili. Það virðingarvert. Við þurfum líka að skoða fleiri aðstæði fólks sem nefndar eru í skýrslu félagsvísindastofnunar. Svo sem fólks sem býður eftir örorkumati ekki ennþá komið inn á örorkubætur. Og svo einnig fólk með fíknefnavanda, einnig nefnd í skýrslunni sem hópur fólk sem að hefur aukist núna í COVID-kreppunni. Við þurfum að búa okkur undir að taka vel utan alla þessa hópa samfélagsins. Við þurfum líka að hlusta á fræðistéttir á borðið Sálfræðingafélag Íslands sem að hefur kallað eftir því að gera sálfræði þjónustu aðgengilegri fyrir fátæka. Þetta mikið réttlætismál fyrir fólk á Íslandi. Og við þurfum að fjármagna sveitafélagin svo að NPA samningar og þjónusta berist þeim sem þurfa. Og þeir einstaklingar sem eigi ekki rétt á til dæmis atvinnuleysisbótum hafi aðgangi að fjárhagsaðstoð sveitafélagana og upphæðum sem duga til nauðsynja. Inneignarkort í matvöruverslunum er góð lausn til hækkunar á fjárhagsaðstoð sveitafélagana eins og komum við fram. Við þurfum líka að leggja áherslu á að heyra frá landsmönnum. Hvaða tekjum þeir kjósa að vilja lifa á og berjast of fyrir hönd þeirra fyrir þeim tekjum. Þannig að það er gífulega mikilvægt að virkja almenning til þáttöku og þannig sköpum við
stjórnmálamenningu landsins virðingu. Þegar við náum til fólksins og vinnum að óskum þess. Og við þurfum að tala upphæðir sem hægt að lifa á. 300.000 framfærslutekjur eftir skatt duga ekki. Og þið þurfum að tala upphæðir fyrir hverja fullorðna manneskju á milli 300 og 400.000 krónur í framfærslutekjur. Ég þekki vel til fólksins sem vinnur hjá PEP og veit hvaða frábæra starf það vinnur. Starfsfólk PEP ætti sannanlega að vinna í velferðarmálum, starfsfólk PEP og starfsfólk annara hjálparstofnana, þarf að segja. Ætti sannanlega að vinna í velferðarmálum ókomna tíð með sína reynslu, en ekki á þessum forsendum. Ekki á þeim forsendum að hjálparstofnanir þurfi að koma fólki til bjargar af því að ríkisstjórn Íslands stendur sig. Starfsfólk PEP á heiður og þakkir okkar sem samfélagsskyldar og við ættum að nýta framtak þeirra til þess að taka ákvörunum að segja bless við fátækt á Íslandi í næstu ríkisstjórn. Tryggja starfsfólki hjálparstofnana opinber starf í eftirlitsmálum með velferðarkerfinu. Því að þeim sem leggja slíkt framtak á sig að starfa í þessum gera, í hjálparstofnana geranum, treystandi til þess að hugsa hagsmuni náungans og betrun samfélagsins. Þetta nú svona ræðan sem að ég var búin að skrifa fyrir í dag og hérna, ég held að þetta náu svona yfir að helsta sem ég ætlaði að tala í dag og ég vil bara þakka öðrum ræðumunum dagsins fyrir sitt framlag. Bara takk Hlynur, þetta var bara mjög gott að fært að hlusta þig og bara svo komin alveg skýrt fram að þó að við segjum að hérna er hægt að hérna, útrýma fátækt eða hægt án hjálparsamtaka og minna, fyrir mig þannig að svara mjög einfaldlega að auðvitað er það hægt og við þurfum ekki að hjálparsamtöku í Íslandi en meðan laun eru eins og þau eru og fátækt er ekki bara þessum að fara í launa umslæðið. Fátækt er meir en það, fátækt er líka eins og ég sé stundum svona félagslega fátækt, fólk sem hefur alist upp kannski í þriðja og fjóra kynslu við fátækt og það þarf meira en að hækka launin hjá þeim til að breyta sko möguleikum þeirra til að ná draumunum sínu fram og geta að lifa því lífi sem þeir vilja. Það þarf að kenna fólki sem þeir búin nýtt að lifa með virðingu og þannig að þetta snýst ekki bara peninga, þetta bara hvernig líf það er sem við viljum bjóða þegnum okkar lands, hvernig við viljum að allir geta verið þáttangöndir í því samfélagi sem við búum í og eins og þú ert að koma inn á. En hérna, þá er það lokum, þá er það hérna, Heiða, hún ætlar að, hérna, sem er okkar Heiða, var að formaður samfélkingarinnar og formaður velferðarnefndar Reykjavíkur og hún ætlar einmitt að fjalla þetta, aðgerð stjórnvalda gegn fátækt og það hafa nú fáið staðið sem eins vel eins og Reykjavíkurborg, ég vil bara segja það, hvort sem að fyrir fólk sem er á útkantinum eins og heimilislausir og aðrir, þannig að bara það er spennandi að heyra hvað Heiða er að segja við okkur núna. Gerðu svo vel Heiða. Já, kæra þakkir fyrir það Vilborg og takk fyrir að halda hennar fund. Mér varst það mjög mikilvægt einmitt núna af því við erum að móta að endurskoða stefnun okkar í samfélkingunni og stjórnvöld geta sannlega útrýmt fátækt. Ég er alveg sammála að Vilborg það að, hérna, að auðvitað er þetta pólitísk ákvörðun og það hafi verið sammála. Ég var að hugsa að deila með ykkur nokkrum glærum, fara aðeins yfir, sjáu þið núna, einhver sem gefur svona, já, frábært. Ég ætla aðeins að fá rétt að bara kíkja yfir það sem við höfum skrifað í stefnuna okkar það hvernig við viljum sjá samfélagið bregðast í fátækt. Það er vissulega flott sem að Hlynur fór yfir áðan. Hann fór yfir hvað þingflokkurinn okkar hefur verið að leggja til og við byggjum auðvitað alltaf, þingflokkurinn byggir sínar aðgerðir eða sínar, það sem hann leggur til auðvitað á stefnu samfylkingarinn og jafnaði stefnunni, en við byggjum auðvitað svo líka alltaf stefnun á því hvernig til tekst og hvað við sjáum að gerist og hvað þarf að gera betur. Þannig ég ætlaði kannski aðeins að segja frá því sem við erum að ákveða núna að gera í Reykjavík sem hérna til þess að bregðast við og reyna að vinna gegn fátækt. En í stefnin okkar er sannarlega, við viljum útrýma fátækt og þetta er bara beint úr þessu skjali sem við höfum verið að vinna núna undanfarið. Þetta tónar líka ágætlega við það sem Bjarni var að segja varandi það að við erum öll jöfn
og við þetta þarf í rauninni þessi miskunnsami samverjinn og okkar minnsti bróður og það er ekki orðræða sem okkur einhvern veginn hugnast, við erum ekki að gera henni greiða, það eiga allir sama rétt á því að lifa hér við mannsamandi lífskjör og til þess þarf sterkt almennt velferðarkerfi. Og það í rauninni þar sem að samfylkingin leggur höfuð áherslu á, sterkt almennt velferðarkerfi. Það þarf nefnilega víðtækar tryggingar gegn áföllum og gegn fátækt þannig að fólk geti treysti að þeir eru eitthvað bjátur á hvort sem það það að þú örmagnast af því að þú ert búin að vinna svo mikið eða missir heilsuna eða verður fyrir áfalli einhvern tímann í lífinu og missir vinnuna. Hvað það að þá séu almanna tryggingar, það séu velferðjónsta sem grípur þig. Og við viljum auðvitað að atvinnulífstryggingar, almannatryggingar og öll þessi sértaka aðstoð sveitarfélaga sé þannig að þú getir lifað af og að þessar fjárhæðir haldist í við launaþróun. Þú verður að segja að aðstoð sveitarfélaga aldrei hugsu sem langtíma framfærsla og á aldrei að vera það. Það á fólk bara að fá stuðning og hjálp til þess að komast annarkort á atvinnulífsbætur, á örorku, í vinnu, í nám, í meðferð, í hvað það sem að fólk þarf að fara. Það á enginn að vera því það hérna ekki, hugsa þannig, ekki samkvæmt lögunum allan eins og þeir eru núna. Og þar eru víða upphæðina afskaplega lágar. Við viljum hreinlega bara endurskoða þetta kerfi í heildsinni og draga úr allum þessum hindrunum og skerðingum og skilyrðingum og bið og eftirliti sem einhvern veginn birtist fólki sem að verður fyrir þessu og við heyrum örugglega öll og þekkjum núna fólk sem er akkurat að takast á við þetta kerfi og við viljum hækka frítekjumark og hvetja fólk til virkni og vinni. Það í rauninu svolítið þannig núna fyrir marga sem eru með örorkugreiðslur að þeim finnst í rauninu eins og að sé vera hegna þeim fyrir að vinna og það viljum við ekki. Þannig að þetta séu bara þessi almennu jafngildu réttindi sem við eigum öll og það enginn að gera okkur greiða ef við þurfum að halda, við borgum eins og við getum og við borgum til þess að allir hinir eigi þennan rétt líka og við fáum ef við þurfum og þetta er nú bara svona grunnurinn í jafnaðarstefninni og er sannarlega eitthvað sem við verðum einhvern veginn að komast í að framkvæma. Við höfum talað mikið það, bæði stefnu samfélkingarnar og bara ég í mínu störfum og fylgta okkur félögum og það þurfir að greina hvar þurfir sérstaklega að skoða í samfélaginu, hvar mest hætta á að fólk verði fyrir fátækt. Og það getur orðið vítahringur og það erfitt að búa við mjög lága framfærslu og hérna, við þurfum að skoða í rauninni heildar samfélagi okkar og meta hvar eru þessar Já, má kannski segja gildrur eða þessi tímabil í lífi hvers sem að geta orðið til þess að fólk lendir í fátækt og jafnvel festist þar. Og þar eru þetta vinnan að þú hafir einhverja vinnu og virkni að þú upplifir að þú sér þátttakandi í lífinu, að þú eigir heima einhver staðar, að þú getur menntað þig, þannig að tölum við nú oft brotthvarf úr framhaldsskóla eða brottfall úr framhaldsskóla að tryggjum öllum menntun. Þeir sem missa heilsuna, þar vissulega, þar þarf að standa þétt með fólki, þeir sem verða fyrir miklum áföllum. Börn geta ekkert gert í því, ef þau búa í fjölskyldu sem hefur framfærslu undir fátækramörkum, þá geta börn í raunin ekkert gert í því, það ábyrgð okkar alls samfélagsins. Þeir sem eru að koma hingað og fá alþjóðlega vend, þetta eru hópar sem fara mjög oft beint á fjárhagsaðstoð sveitarfélaga. Stórhlutið að kemdu Reykjavík og þessi fjárhagsaðstoðin er þó allavega rúmlega 200.000 en það fer eftir í hvað sveitarfélagi lendir og framfærslan getur verið allt niður í 100.000 krónur á mánuði. Ef þú kemst ekki í vinnu þá sjáum hvernig það endar. Fólk með fatlanir, sérstaklega þeir sem að einhvern veginn hafa ekki verið á vinnumarkaði og eru einhvern veginn dæmdir til þess, ekki kannski rétt dæmdir, en enda í því að búa við það að eiga að lifa af lágmarks örorkulífeyri alla sína ævi. Það erfitt að koma til þessu fótunum, það erfitt að einhvern veginn koma sér eignast húsnæði eða koma sér einhvern út úr þeim aðstæðum ef þú hefur ekki til þess heilsu eða getu. Fólk sem notar vímuefni, það nú eitthvað sem við höfum verið mikið að vinna að í Reykjavík, að reyna að mæta þeim hóp
Og síðan það eldra fólk, fólk sem orðið 67 ára og á ekki rétt á lífeyri. Fast á fjárhagsaðstoð sveitarfélaga og á að framfleyta sér að því. Þetta eru svona þessir hópar sem við höfum verið að tala svolítið í Reykjavík og í velferðarráði samfylkingarinnar líka eða velferðarnefnd og ég lakka til að fá okkur öll inn í það því að við þurfum að finna hvernig við ætlum að mæta hverjum einum þessum hóp og við þurfum að koma okkur fólki í ríkisstjórn þannig að við endurskoðum almannatryggingakerfið. En það sem við höfum verið að gera í Reykjavík núna, við höfum verið sérstaklega að horfa á það hvernig við getum unni gegn fátækt og sérstaklega að horfa á það hvernig við getum komið veg fyrir að börn búið við fátækt. Og við myndum auðvitað vilja sjá almenna barnabætur og sjá ríki koma miklu sterkara borðinu. En það, við getum líka gert ýmislegt og reyndar mjög margt í sveitarfélögunum. Og í rauninni til þess að útrýma fátækt, þá þurfum við ríki og sveitarfélög. Af því að við erum ekki að standa okkur nógu vel, þá þarf fullt að hjálpa stofnunum. En það ætti ekki að þurfa. Það alveg mín skoðun. Og ég tek alveg undir það með þessi tölju aðan að auðvitað ættu við að geta ætti enginn að þurfa að standa úti í biðröð og eftir því að fá mat. Við erum, hér tók ég mynd, bara svona svo við berum okkur ekki alveg niður af því að þetta auðvitað erfitt að tala og ég þakka alltaf öllum sem deila með eins og Hildur áðan hversu erfitt þetta en að búa við fátækt. En í efstu hérna, hér tekið þess að þetta kostnar félagsþjónustu og íbúa sveitarfélaga 2019. Þetta tölur frá Samband íslenskra sveitarfélaga og bara segja ykkur hérna að það sem ég setti hringin utanum eru auðvitað Reykjavík en sveitarfélagi sem að eyðir mestu per íbúa í félagsþjónustu sem er þá þeir sem eru að búa í rauninni best sína íbúa þar stjórna samfylkingin líka. Þannig að samfylkingin stjórnar þar sem mestu eitt í félagsþjónustu og þar almennt félagsþjónustan best. Þannig að það mjög ákallandi að við komum sem viðast að. Við sjáum það núna í Reykjavík að það eru margar vísbendingar það að sko, ekki bara það við höfum verið að sjá fjölga á fjárhagsaðstoð til framfærslu Heldur hefur við líka séð það að það mjög mikið aukið atvinnuleysi og hér fjölgun, það fleiri börn sem þurfa stuðning í skóla, það eru fleiri tilkynningar barnaverndarmál, það eru aukið heimilisofbeldi og fleira sem getur haft áhrif á þetta. Og við höfum verið að bregðast við og ef ég kannski segi fyrst varandi atvinnuna, við ákvaðum í hérna að fara út í vinnumarkaðsaðgerði núna, við ætlum að stofna 200 ný störf bara innan Reykjavíkur sem eru það alveg ný í samvinnu við vinnumálstofnun. Við ætlum að reyna að vinna með þriðageiranum eins og hugarafli og fleirum, þannig við getum verið með ekki, við sem ekki bara búti störf, heldur líka búti fleiri leiði til virkni og taka utanum öll þessi átaksverkefni sem að smörg eitthvað þekkja sem eru grettistak og kallasmiðja og kvennasmiðja og hérna og fleiri og hafa eina verkefnisstjórn yfir þessu og reyna að nýta þetta alveg eins og við getum og meðan við höfum allt þetta fólk sem þarf á okkar stuðningi að halda og auðvitað vinna með vinnumálstofnun að búa til störf. Við ætlum að gefa svolítið í hvað var það félagslegt húsnæði, við ætlum að opna sérst núna 125 nýjar íbúður á þessu ári og fleiri smáhýsi fyrir fólk, það er auðvitað hræðilegt afleiðing fátæktar að eiga hvergi heima. Og svo erum við að setja stað verkefni sem er búseta í stuðningi, með stuðningi fyrir unga einstæða foreldra sem eru mjög gefnan á fjárhagsaðstoð og þurfum aukinn stuðning til þess æmitt eins og Vilborg kom inn á þann til þess að koma sér út úr þessum aðstæðum. Og við erum með þessa samræmdu móttöku flóttafólks og þarna er gríðarlega mikilvægt að við komum öll að og tökum vel á móti fólki og hjálpum við og gefum þeim tækifæri til að taka þátt í íslensku samfélagi og við fagnum þessari ráðgjafarstofu innflytjenda sem við tökum þátt í og ég held að ég myndi gjarnan vilja sjá fleiri sveitarfélög og samfylkinguna víðar landið taka þátt í þessu verkefni að taka móti flóttafólki og umsækjendum alþjóðlega vernd. En varandi börnin, þá er það auðvitað okkar leiðarljós bara öll börn njóti sömu tækifæra og fátækt á ekki að hindra þátttöku barna í samfélaginu. Það staðreynd og það algjörlega óásættanlegt og við settum að stað hóp sem fór að skoða þetta, skoðaði til dæmis hérna rannsóknir sem sýnir að heildina lítið er staða barna góð en það eru samt þessi 6 eða 8 þúsund börn, það svona eftir hver reiknar, sem búa
í fjölskyldum þar sem framfærslan undir fátækramörkum. Og það getur haft bara heilmikil neikvæð áhrif á lífsleik fólks. Það þarf ekki að gera það. Það fyrir auðvitað eftir mörgum öðru líka. En það getur gert það og við verðum að taka það alvarlega. Og staða fólks á húsnæðismarkaði hefur sérstaklega áhrif á fátækta meðal barna vegna þess að börn sem búa við það að vera alltaf að flytja og flytja getur orðið mjög félagslega fátæk og átt erfiðara með að festa rætur og treysta. Og hér fengum við tillögur frá skýrsluhöfundum um það hvernig við gætum dregið úr fátækt meðal barna og ég veit að það á ekki að standa barna fátækt, ég stal þessar gleru, en börn sem búa við fátækt, því að börn eru aldrei fátækt sjálf, að það þarf að brúa þetta umönunartímabil og auka tilfærslu til einstæðra fóreldra, það þarf bara einfaldlega að standa betur með einstæðum foreldrum, skólamáltíðir, þegar allir geta fengið skólamáltíðir, niðurgreiða tómstundastarf og hækka örorkulífeyri. Þetta voru í rauninni skýrsla sem við fengum inn til okkar. Og við tókum út tölur hjá okkur í maí í fyrra, bara svo þið sjáir rétt, nú eru þetta bara Reykjavík, að það átti 441 barn foreldra sem voru að fjárhagsaðstoð sem eru þá að fá í að annarkvort 200.000 eða 350.000 hjón þess að lifa af mánuðin. Þar áttu 130 börn fóreldrar sem hefur verið í lengur en eitt ár sem eru auðvitað ekki gott. Þú ert lengur en eitt ár á fjárhagsaðstoð framfærslu þá ertu að lifa undir fátækramörkum lengi. Þau eru að leigja, þau eru að leigja á markaði og í maí voru 6 börn sem voru húsnæðislaus sem sagt, í fjölskyldum sem voru húsnæðislaus, gista á gistiheimilum eða annað slíkt. Og það sem ég fannst líka mjög merkilegt sem ég var ekki búin að átta með á er að tæp 14% allra einstæðra mæðra í Reykjavík sem eru á aldrinum 20-24 ára eru að fá fjárhagsaðstoð framfærslu sem segir mér að samfélagið í heild er ekki að taka nægilega vel utanum þessar konur. Þessar ungu mæður þurfa miklu, miklu meiri stuðning og í rauninni algjörlega óásættalegt að við sem samfélag setjum þær í þessa stöðu og þess vegna er þetta nýja verkefni okkar. En að það sem við ákveðum að gera er í rauninni að styðja fátaka foreldra áfram til þáttöku virkni að auka stuðningin til foreldra sem búa við fátakt, horfa sérstaklega þarna á foreldrana og við séum að í rauninni búa til réttindi fyrir fólk en ekki einhvern veginn þannig að þú þurfir að koma að byggja eitthvað en það er að vera að breyta reglum um fjárhagsaðstoð núna þannig að fólk fái svona sjálfstæðan rétt til ákveðina hluta. Og við viljum sem sagt Tinna svona verkefni þar sem við erum að tryggja tómstundir og við erum að innlega það í öll hverfi núna og þetta búsetúrræði fyrir ungar mæður sem það tímabundið þannig að fólk fái stuðning áfram. Við viljum fara betur yfir þessi stuðningsúrræði sem við erum með fyrir barnafjölskyldur. Við erum búin að taka mjög vel utan á þessu kjörtímabili. Við byggum til eitthvað sem heitir keðjan, þar sem við tökum allan stuðningu í barnafjölskyldur á eitt stað og förum yfir. En það þarf aukin stuðning til fjölskyldna þar sem að tekjurnar eru svona lágar og þarf að líka tryggja fólk fái tækifæri til virkni með börnunum sínum og að fólk fái tækifæri til vinnu og virkni líka sjálft. Þannig við séum að taka líka utan um foreldrana þarna. Svo þessi hópur 18-24 ára, þarna þarf að horfa sérstaklega vel og sérstaklega núna fyrir sá mikið atvinnuleysi í þessum hóp á Íslandi. Þetta er fólk sem er án launaðra vinnu, stundar ekki nám eða starfsjón og er bara í hættu að festast í fátæktar aðstæðum. Og þarna þarf að vinna bara sérstaka aðgerðaáætlun og við ætlum að gera það í Reykjavík. Þarna þyrfti að vinna sérstaka aðgerðaáætlun fyrir Ísland. Þegar þarna eru mikil verðmæti og börnin okkar sem að núna alveg stiffið það að fá ekki tækifæri. Við viljum valdefla notendur. Við vorum með PEP í þessu að búa til þessa aðgerðaáætlun. Við viljum hafa EAPN og PEP með okkur í þessu öllu saman. Við erum ekki að gera hvað fyrir aðra, við erum að gera þetta með fólki, við erum að gera þetta alls saman. Við viljum auka aðgengi, þannig við séum aðgengilegri og það sé auðveldara að nálgast okkur og við séum að meta hversu vel okkur texta að þjónsta og að við séum einhvern veginn ekki að refsa fólki sem að lendir í vanskilum, að við séum einhvern veginn að
það hefur verið svolítið innan Reykjavíkur, ég held að sé víðar í kerfinu svona að það einhvern veginn kerfið talar ekki saman og við séum einhvern veginn að horfa á það að náist þeirri, þannig að við séum að standa með fólki gegnum kerfið, þannig að þú fáir einhvern málsvar þannig að ef þú skuldar skólamáltíður að þá getur þú farið í félagsþjónustun og hún getur hjálpað með það, þú þurfur ekki að fara líka í einhverja skólaþjónustu, það ég skilja hvað ég á. Þannig við séum einhvern veginn að koma betri keðju í gegn og meira sambandi og samningi við umbásmann skuldara. Þetta kannski það tvennt sem að mér fannst mikilvægast núna sem ég langaði því vissu og við værum að fara að gera. Sérst, við viljum láta að rekna út núna þess að framfærslu þörf, þá þarf einhvern veginn að fara algjörlega yfir það hvað er ásættanlegt að við byggjum fólkum, setjum fólk að lága framfærslu. Mér fer um mig stundum þegar ég sé hversu lágar tölunar eru við það. Við viljum rekna út og þetta þarf að byggja á einhverju framfærslu þörf og við viljum einhvern veginn gera samanburð þarna á örorku og atvinnuleysisbótum og fjárhagsaðstoð og hvernig okkur finnist eðlilegt að þetta sé. Við erum ekki komin algjörlega með það, þó við séum með hæstu fjárhagsaðstöðuna á Íslandi, þá finnst mér hún ennþá lág. Og síðan þetta að við ætlum að setja þessar þjónustugreiðslur fyrir börn notenda fjárhagsaðstoðar sem að þá í rauninni ef að ég lendi á því að þurfa að lifa á fjárhagsaðstoð mér til framfærslu, að þá þurfum ég ekki að leggja út fyrir leikskóladvöl eða því að barnið mitt sé á frístundaheimili eða það fái skólamat eða síðdegisrefsingu. Að bara barnið fái það og það gerist í rauninni sjálfkrafa. Af því að það svo oft svo mikið áfall fyrir fólk og þá væri það sannlega fyrir mig ef ég þurfti að lifa á fjárhagsaðstoð til framfærslu. Að það áfall mitt einhvern veginn bitni ekki á því að barnið mitt fái ekki mat í skóla. Já, svo mörg voru þau orð í þetta skiptið. Ég vil bara endilega að við sem samfélag í samfylkingunni heldum áfram að tala saman hvernig við viljum að móta samfélag okkar saman og að við séum öll alveg með það inn í beinunum okkar að fátækt aldrei einstaklingum að kenna. Það alltaf samfélagið rétt eins og Bjarni kom inn sem að býr til fátækt og samfélagið sem ber ábyrð að koma fólki úr fátækt. Takk fyrir mig. Er bara, takk Heiða, það bara hérna þú bara sagði svo margt sem að hérna alveg bara er bara svona engla hljómur í mínum eyrum bara þú notar eins og bara breytingarnar frá því að ég fór að vinna í þessum málaflokk hafa verið gigantískar, bara segja það bara svona hlutir eins og notandasamráð virkni, virðing hérna málsvari þú veist að vinna með einstaklingunum taka utanum málið er af heil allt þetta svona er að koma inn í þessa hugsun núna sem er nauðsynleg þannig að bara við erum frá algjörlega réttri leið þannig að við þurfum bara að komast inn í ríkisstjórn til að koma þessu hugsun þar inn líka og það mun það breyta miklu og hérna og ég er líka mjög ánægð að komast inn á þetta að það dug ekki allt á almennu úrræði við þurfum einstaklega sinnum líka að horfa á sértak úrræði þegar almennu dug ekki til og þora því því það er kannski eitthvað sem við höfum ekki þorað sem samfélag. En bara nú höfum við hlustað á bara fimm algjörlega bara frábær erindi, ólík erindi og það var líka hugsunin hérna hjá okkur í dag. Við myndum hafa erindin svolítið ólík þannig að við setja á stað svona hugsun og hvert við viljum stefna í þegar við erum að setja fram okkar mál núna fyrir kosningar. Það er opið fyrir mælindaskrá og spurningar og ég sé það að fyrsta spurningin kemur þá þér Viðar Eggertsson. Þeir löngu síðan. Já. Það kom strax þegar Ásdís talaði. Ég vil nú byrja því að þakka fyrir þetta frábæra fund og þessi góðu erindi sem hér hafa verið flutt. En ég er raunum verið nokkra spurningar til hennar Ásdísar og svo er ég með eiginlega áskorun til eiginlega allra á eftir. Ég ætla að byrja á spurningunum til Ásdísar. Ég tek eftir því að það eru held ég nokkur hjálparsamtök nefnd að það eru nokkur fleiri sem eru að hjálpa fólki eins og samhjálp og svo eru nunnur á Ingólfsstræti þetta eru hvort tveggja aðeila sem eru að gefa fólki heita máltíðir þannig ég myndi vilja heyra á eftir bara Ásdísi akkur þessir hópar eru ekki með og síðan vakti sérstaklega athygli mína því að það er nú kannski málaflokkur sem ég er mjög mikið að vinna í það eru eldri borgarar það er að segja að þeir sem er orðin 67 ára og eldri og ég tók eftir því að þeir eru að leita til þessara hjálparsamtaka
misjaflega mikið eftir hjálparsamtökum, þarna voru prósentur eins og 15,9% og niður í 3,4% að lægsta. Þetta var svona meðaltali um 8% af fólki sem var af eldri borgurum sem voru að leita til hjálparsamtaka og ég veit að örugglega í þessari skýrslu er þetta brotið betur niður, eftir við fengum að heyra hér um það hvers konar hjálp þau eru að biðja um og þetta með að standa út í öllum öðrum er nú væntanlega það sem er minnst af þeim eða minnsta prósentan er örugglega það sem að þarf að standa í biðröðum. Fólk sem er komið á þennan aldur og búið að vera allt sitt líf, að reyna að lifa lífið af og lenda síðan að lokum í fátæktagildru, eru þetta sko sorglega nokkuð tárum tati að nefna. En það væri gaman að fá frá Ásdísi aðeins meira um þetta. Allavega þetta hún hérna sent mér það ef það væri ómikið að segja frá því. Hins vegar af því að Hildur, Heiðabjörg myndist á fjárhagsaðstoð sveitafélagsins er Reykjavíkur til eldri borgara af því að þeir ættu ekki lífeyrisréttindi. En þá gerðist það nú á síðasta alþingi, bara á síðasta degi þingsins að mér minnir að það voru tekin í gildi ný lög sem varðar eldri borgara sem ekki er með full að búsetu á Íslandi á sínu starfsferli, þar að segja að þetta er Íslendingar sem hafa búið þá erlendis og hafa ekki notið þetta lífeyrisréttinda þar og ekki safnað í neinum réttindum og koma síðan heim og búa hér í fátækt. Og hins vegar er þetta eldri borgarar erlendum uppruna, þá var það gjarnan fólk sem kemur með fjölskyldum sínum, börnum eða barnabörnum. Þetta er fólk sem hefur ekkert annað tengslanet, hefur litlar upplýsingar samfélagið, en þessi lög taka á þessum hóp, það er að segja fólki sem er með skerta búsetu. Og þetta fólk fær núna í almannatryggingum allt að 90% af ellilífeyri sem eittur er, og það var áætlað þegar þessi lög fór í gegn að þetta væri 600 manns. En það sem hefur gerst og með upplýsingu frá Tryggingastofnun að það er eingöngu 150 manns sem eru búin að leita sér þessar réttinda og eru komnir þarna með réttindi. Þannig að við erum að leita að 450 manns að núti og kannski er þetta fólkið sem að Heiðabjörg er að tala um að hafi ekki lífeyrisréttindi og eru að leita aðstoðar hjá sveitafélögunum, það getur verið. Og eins vildi ég vetja aftekli annara á þessu líka að hjálpa okkur að finna þetta fólk. Já, heimasíðu Tryggingastofnunar er texti um þetta, hann er á íslensku og ensku og það stóð til og vonandi er það komið inn núna á pólsku líka sem eru upplýsingar um hvaða réttindi þetta eru og hverju eiga þessi réttindi. Við þurfum að finna þetta fólk, þessi 450 mann saminskosti sem að við vitum að erum starra núti, en mér tekja af þessum réttindum sínum og kannski Vilborg, kannski Hildur Oddsdóttir hjá PEP, kannski Heiðabjörg og jafnvel fleiri sem hér eru á fundinum gætu hjálpað okkur að finna þetta fólk því að þau eiga þessi réttindi bara vit ekki af því. Þetta var nú allt. Takk fyrir þetta. Ásdís. Já, takk. Þú spurði fyrst um hérna af hverju hafa ekki verið fleiri samtök til skoðunar og það er rétt að það eru fleiri samtök sem að veita aðstoð en þarna var fyrst og fremst verið að einblýna á þessa neyðaraðstoð þar að segja þá matargjafir og inneignakort og þetta var að beiðinni ráðuneytisins og velferðarvaktarinnar voru þessi samtök til úttektar. Nú varandi eldri borgarna að það er rétt að það var þarna nokkur hópur ellilífeyrisþega sem var að leita aðstoðar og aftur að þá var þetta fólk sem var að leita eftir neyðaraðstoð þannig að spurningalistin var lagðu fyrir eins og til dæmis hjá maðurstisnefnd Reykjavík að þar voru 15,9% sem voru
allir lífeyrisþegar þegar þau svöruðu spurningalistanum og þetta spurningalistin var lagður fyrir þegar það var að bíða í röð sem sagt eftir að fá matargjöf. Þannig að það er svona gefur vísbendingar um hvers konar aðstoð þetta fólk var að leita eftir. Takk. Heiða, vilt þú bregðast við hérna, því sem við erum að vera að segja? Það bara frábært, ég held að þetta sé alveg rétt, ég held að þurfum við að upplýsa fólk um réttindi sín almennt. Já, og það einmitt þetta sem er mikilvægt að við lítum aldrei á fjárhags aðstoð sem endastöð. Ég er líka við þar að við sem erum að vinna og hittum einstaklinga dagstaglega, við munum náttúrulega núna hafa þetta í huga og við erum bara kannski að fá meira upplýsing hjá Tryggingastofnun. En þá er hérna næst hérna Þóra, er það spurning til Bjarna hjá þér, Þóra Leósdóttir? Já, takk. Já, bæði og svona vangaveltur því ég held að orðræðan sé rosalega mikilvæg og hún og svona kveiknuði hjá mér hugsanir þegar hann var að fara yfir þessa heimsbyggi eða hugmynda frá það sem liggur að baki, þannig töflunni flottu upp Bjarni. Og svo það sem að Hildur komið frá PEP stundi það. Að orðræðan rosalega gildislaðin, nöfnin á sem samtökum eru frekar spes í nútímanum. Hjálp ræðis her, sko hvurslags hugtaka er það. Og ég held að við þurfum að vinna því einmitt að breyta orðræðinni. Þannig að fólk sé ekki að þykja ölmusu eða aðstoð heldur er það að leita sér stuðning eins og öll þurfum að gera ykkur tíma á ævinni og það allt í lagi. En ég velti því upp og það kannski spurning til Bjarna hvernig þessi samtök geta orðið meira valdeflandi fyrir fólk. Þannig að fólk upplýfis ekki sem þólendur. Bjarni þurfti að fara, en hann var að panna. Ok, hérðu. Á bara varpa í þessu í hópinn. Sko, fyrir mig... Þá geti ég alveg svarað því að, hérna, að það þarf að vera alveg saman, að orðræða breytir öllu og orðræðan þarf að koma frá grasrótinni. Hún getur ekki komið frá okkur sem erum að vinna með einstaklingunum með fyrir þá heldur frá grasrótinni og þurfum að hlusta eftir á hvern hátt þeir vilja sé rætt um þá og það er líka eins og bara heiða komina áðan að frá því að tala um fátækt börn, þá erum við að tala um börn sem búið fátækt. Smá saman er orðræðan að breyta sem betur fer. Og við tókum þetta fyrir í þessari farsældarskýrslu sem við myndist á við Bjarni í byrjun. Ég myndi að við ákveðum að heita farsæld af því að, hérna, veist, að við vildum að allir getur búið við farsæld. En að sjálfsögðu þá þarf að breyta orðræðinu og við þurfum bara að huga því alltaf í allir okkar vinnu. Og hluta því sem kannski ekki kom fram í skýrslunum hjá Ásdísi og er til dæmis hlutverk stjórnvalda, gagnvart þriðjageiranum, gagnvart þessar hjálparsamtökum, að þeir gætu gert samninga, það sem framkemur þeir eru að standast ykkur vissar reglur ykkur starf, og þá í leiðinni og til dæmis eins og Reykjavíkurborg, hvað þeir þurfa að uppfylla, menna þurfa að hafa siðareglur, þurfa að vinna eftir ákveðnum, Já, bara út frá mannréttindum. Þú veist þannig að þeir sem eru að veita styrkina getur líka gert miklu meiri því að krefjast þess að samtökin vinni á ákveðin hátt með fjármagni. Já, ná ég bregst aðeins við, Vilborg. Ég bregst því að við krefjumst þess að allir sem fá styrka allan frá Reykjavíkurborg fylgi mannréttindastefninni. Já, já. Það er alveg hérna, skýr krafa frá okkur. Mm-hmm. En ég mjög langaði bara að segja ykkur sko varandi orðræðana, ég er svo sammála, en oft eru við kannski sem erum að vinna, ég get ímyndað mér að þeir sem eru að vinna hjá hjálpræðisherfnum eða öðrum síðu ykkur þinn orðinu svolítið samdauna sko því orði. En þú veist, við vorum til dæmis þegar vorum að byrja að gera nýja stefnu fyrir heimilislaust fólk, þá tölum við utangarðsfólk sem að við síðan á svona fundi með fjölda fólks og hagsmunasamtökum fengum að heyra að væri niðurlægandi og gamaldags og þá þróum við rauninni með þeim þetta heimilisleg sem er miklu á flokkun og þjónustuðarfir sem þeim varst miklu betra og það er ekkert mál að breyta þessu en allir sem voru að vinna hjá Reykjavíkurborg voru svo vanir að tala um utangarðs og ég held að við þurfum bara stundum að það þarf að
íta við manni. Algjörlega. Hefur þá Guðrún Bjarnadóttir, þú ert hérna næsta mælendaskrá. Guðrún. Já, heyrist í mér núna? Já. Já. Ég var að velta fyrir mér með hérna hlutastörf. Nú kom fram hjá Heiðu að hérna það væri ætti að gangast fyrir að koma á legg 200 nýjum störfum hjá Reykjavíkurborg. Það hvergi virðist vera í greinargerðum eða neinu minnst á hlutastörf og nú hefur umræðan verið bæði hjá öryrkjum og eins þeim sem að eiga við geðran vandamál að stríða að það erfitt oft fyrir fólk að hoppa inn í 100% starf. Ég sé hvergi að það sé minnst á brotastörf. Eru þau, gert ráð fyrir þeim eða á þetta bara að vera svona sveigjanleg prósenta eftir þörfum hvers og eins eða hvernig fyrir pælingin? Hvað segirðu, Heiða? Já, við sko, Reykjavíkurborg er með alveg gríðalegt magn af hlutastörfum í boði. Þannig að við höfum alltaf séð það sem augljóst valkost fyrir fólk. Við erum núna með fólk sem að fara bara borgina og reyna að finna verkefni, störf sem að hægt að vinna. Þetta mega ekki vera störf sem að, þetta svona tímabundin störf, þetta viðbótarstörf og við byrjum á 200, það getur vel verið að við fjölgum þeim ef að atvinnuástandið heldur áfram svona. En við reynum að vinna þetta svolítið með hverjum og einum og hvað hentar og sumir fara þarna í gegnum bara atvinnulausir og þurfa bara vinnu og hérna, þá það út frá því en svo aðrir að koma fjárhagsast og þurfa kannski stuðning og þá unnum við það. Þannig við reynum að gera þetta út frá hverjum og einum en það sannarlega mjög mikið úrval af hlutastörfum hjá Reykjavíkurborg. Já, vona það verði bara allstaðar, takk að ég kellega. Takk fyrir, já. Hildur, þú varst næstan á mælingaskrá, viltu segja eitthvað eða var það bara komment? Ég bara hefa bara komment, bara takk bara fyrir frá bara innlægni frá öllum. Takk fyrir þitt innlæg líka. Þá var það Kristín, sagði vars. Já, mér langar bara að þakka fyrir frábæran fund og frábær erindi. Og hérna, einhvern veginn er það nú þannig að Reykjavíkurborg er alltaf stóra systir okkar í velferðarmálum og hefur verið það. Og ég nú í velferðarráði í Kópavogi, ég minni hluta og það er ráða sjálfstæðismenn ríkjum á samt framsóknarflokknum og það er svona svolítið önnur orðræða þó að fólk auðvitað, ég held að allir flesti vilji gera betur í þessum málum. En við langaði að spyrja Heiðu fyrst. Af því að þetta er mjög spennandi verkefni sem hún taldi upp á hana og ég er eftir að fá að vita meir um þau því ég fæ klærunar frá henni en hérna varandi fátækt börn eða börn í neyð, mér langar bara svona að velta því upp bæði kakar teiðu og öðrum, hvernig finnum við þessu börn án þess að brjóta á persónuverndarlögum, hvernig getum við leita að börnum sem að búa við einhvers konar neyð án þess að brjóta þessu lögum og heldur þú Heiða að þessi nýju lög sem að félagsmálaráðherra er að setja á munu einhvern veginn bæta úr því hvernig við vinnum sérstaklega með börn, fátækt börn eða börn í einhvers konar áföllum eða neyð og þessar hérna nýju þjónustugreiðslur, svo ég haldi áfram að spyrja. Er verið að tala það að þess að þjónustugreiðslu bætist við fjárhagsaðstoð hjá þeim sem að búa við lægstu tekjurnar og versta ástandið á heimilinu? Og svona síðustu þá langar með að spyrja um þetta notendasamráð. Hvernig hafið þið hugsað það í Reykjavík? Er þið að tala að taka notendur þjónustanir inn í einhvers konar nefndur og ráð? Eða eru rýnihópar eða kannanir eða hvernig getum við fengi notendur til þess að hafa áhrif á hvernig ákvarðan eru teknar um það hvað á að gera. Og mér langar líka að varpa þessu til Hildar og Hlyns. Hvernig notendasamráð viljið þið hafa við yfirvöld í sveitafélögum? Viljið þið hérna koma að til dæmis
það sem er að setja nýja reglur fjárhagsaðstoð og viljið láta kalla ykkur á fund eða viljið koma að einhvers konar nefndir það sem er að ákveða með hvaða hætti reglum er breytt. En öðru liti bara frábær fundur og takk fyrir. Út á mjút, Vilborg. Já, heyrðu, þú byrja heiða. Já, frábært og frábæra spurningar frá þau Kristín. Ég búin að senda þér glærurnar. Sko, börn sem búa við fátækt, við getum alltaf ekki fundið öll, af því það fer ekki endilega eftir tekjum foreldra hvernig búið er að börnum. En við getum það þó með því að horfa á til dæmis börn þeirra sem eru með fjárhagsaðstoð til framfærslu og standa betur með þeim. Við getum gert það með því að bara bjóða þjónustu og svona reyna og við getum gert það gegnum skólakerfið. Og ég held að það sé kannski það sem að þessi nýju lög, ef að innleiðingin tekst sem ég vona, þá held ég að það sé gott skref. Ég held að þessa breytingar sem að ráðherra er að tala fyrir séu jákvæðar. Ég held að það sé gott að stækka umdæmi barnavenda og ég held að það sé gott einhvern veginn að það komi svona einhver umbúsmaður barna í gegnum kerfið og ég held að það sé mjög margt en þetta dýrt og sko ekki dýrt auðvitað þú veist þannig en þetta bara, það var ekki þá dýrt til þess að koma í veg fyrir að börnum líði illa en það gæti tafið fyrir innleiðingu af því að við stjórnum ekki alls þar hvorki framsókn eða samfylkingin og sjálfstæðisflokkurinn ræði mjög miklu og ég finn strax að það kemur pínu svona innan sveitafélagana svona spurningum kostnað og við verum bara að sjá það en ég held að þessi nýjulega það farsalda frumvarp eins og hann talar ég held að gæti breytt heilmiklu ef við innleiðum það vel en við innleiðum það illa þá breytið það engu þetta eru þetta allt bara hvernig erum við að taka eftir þessum börnum, hvernig erum við að styðja þau hver á að gera það, er verkferill fyrir það eitthvað börn kemur aldrei með næsti gerist eitthvað, við þið allt þetta þannig ég held að það sé börn sem er inn í barnaverndarkerfinu að við fylgjumst aðeins með þeim áfram og sérstaklega börn sem á sveitafélögin eru síðan með forræði yfir, sem má segja við fylgjum þeim eftir lengur það er hreinlega einn af þessum áhættu þáttum sem við höfum séð, við séum að ekki sleppa það sleppir ekkert foreldri hendina börnunum sínum 18 ára og það er að sveitafélög ekki heldur að gera þjónustugreiðslurnar varðandi börnin þetta er þá fyrir þau sem eru með fjárhagsaðstoð til framfærslu og þá jafnar það svolítið stöðu þeirra miðað við þau sem eru með lægstu launin þannig að fólk á ennþá fyrir mat og öðru nauðþurftum notendarsamráð við hefum einmitt styrkt bæði Hlyn hans samtök fósturbarna sem er mjög áhugavert og virkilega þarft að stafna samtök fyrir af því að það er reynsla sem við fá sem betur fyrir kannski búum yfir en þó útrúlega mörg okkar og líka PEP samtökin sem er útrúlega bara magna og mikilvægt og við viljum hafa þau með í öllum stýrihópum og við viljum hafa einstaklingana sem þegar við erum að móta stefnu þá að við síðan þá með fólk með í hópunum sem móta stefnun og gera tillögur sem fara síðan inn í pólitíkina en við viljum líka móta í raunin að gera allir fyrir hvernig það er með einstaklingum og við erum í raunin að þróa það áfram en takk Takk fyrir, heyrðu, það sem að tíminn hleypi frá okkur þá erum ég búin að loka fyrir mælindaskrá þegar hérna þannig sverfið bara hér til miðnættis sem var nú mjög spennandi Hildur, vill þú svara þér spurningunum um hvernig þú sér nota samráðið? Herði, já, ég held að ást sem meira ástar aldrei ég. Ástafróti skjaldar hérna samhæfingastjóri í peppinu. Mér finnst alveg gríðarlega mikilvægt einmitt eins og Heiða talaði að hérna hleypa okkur af borðinu og fá að vera með í ráðum og nefndum þar sem verið að fjalla þau málefni sem snúa að fólki í fátækt. En það er ekki síður mikilvægt að fá þessa nefndir og ráð bara hinga til okkar á staðinn. Og eiga samtal við þepparana á staðnum.
Þannig að hérna, við getum gert meira af því heldur við höfum gert hingað til og þá fáum við jafnvel fjölbreyttari raddir inn, beint inn í starfið. Takk fyrir. Takk stelpur. Hlynur? Já, herru, ég hérna, ég verið að vinna með, já, hérna félagsmálaráðunutinu gegnum félag fóstabanna og hérna og barnavendur Reykjavíkur undanfarin ár. Það notenda samráð sem ég styð, þar að segja þegar að fólk með reynslu af kerfinu tekur þátt í að með stjórnvöldum að koma lausnir og koma svona hlið notendana eins og hérna á þetta talaðum. Þannig að ég mjög sáttur við svoleiðis framtök og hérna það mætti samt gera bara mun meira því, myndi ég segja sko. Bara öll valdefling fólks sem eru notendar kerfisins, barnaverndarkerfisins og velferðarkerfisins og heilbrigðiskerfisins og alls kerfisins bara notendur og landsmenn taki þátt í að hérna já, í að gera kerfið okkar sem best. Takk fyrir þetta. Hérna, Sabine, ég sé þú átt hérna næst, sko, er það bara spurning beinti við þess eða viltu eitthvað tala, segja eitthvað? Nei, ég var bara búin að skrifa þetta og hann var búin að svara. Ég sé það, takk. Okay. Það var að Margrét, þú spyrð hvort að fund, þú hægt sé að senda upptöku á fundinum, það er verið að taka fundinu upp og Sigrún segir að það sé hægt að sjálfsögðu, en ég skil ekki alveg Facebook kostað. Og tiltekna einstaklingar, hvað ertu að meina með því? Fyrir ekki að ég kunni ekki, ég gat ekki orðað þetta betur. Ég var bara að meina að þetta búið að vera svo góður fundur og mér finnst að vera svo jákvætt fyrir samfylkinguna að vera að ræða þessi mál á svona breiðum grunni að það væri ástæði til að deila þessu opið á Facebook en þá þarf að borga eitthvað fyrir það. Ég kann það ekki en ég veit að Sigrún kann það. En Já. Svo langar mig líka bara að þakka kærlega fyrir og það mjög gott hljóð, minnsta kosti hérna heima hjá mér, en ég fann ekki út úr því að opna glærurnar, ég verð að læra það fyrir næsta fund. En bara takk fyrir. Já, Sigrún að minna mig á að ykkur sem var ekki búið að spyrja áðan, Hlynur eða Heiða, þið tvö eru einn ennþá, hvað það sé í lagi að fundur sé tekin upp og honum deilt? Já, sjálf sagt. Sjálf sagt segir þau. Alveg sjálf sagt. Ok, flott. Svo þá ekki neina fyrri hérna spurningar á okkur og nú við þarf að koma inn aftur. Ok, hann vil koma inn aftur, gjör svo vel. Takk, Vilborg, ég var reynda búin að senda smá beinu að fá okkur maður. Já. Ég langar bara svona í lokinn að því átta þessu frábæra fundi. Það er eitt sem að, það er tvennt sem ættum að hafa í huga í framtíðin þegar við erum að ræða þessi mál. Þetta er viðkvæmur hópur sem við erum að tala um, fólk í fátækt og hann er alltof stór. Við eigum ekki held ég að tala um jaðarsett hópa. Við eigum alltaf að tala um jaðarsett fólk. Við eigum að tala um þetta eins og manneskjur en ekki eins og þessi hlut af einhverjum stórum hóp. Mm-hmm. Og eins fyrst mér rétt við erum að tala um þann, já það fjármagn sem þarf í til þess að hjálpa fólki og hjálpa þeir til sjálfshjálpar og betra lífs og þá erum við aldrei að eyða peningum, við erum alltaf að verja þeim í þetta góða málefni. Það var bara þetta, takk. Bara, takk fyrir, og ég ætla bara að þakka ykkur öllum sem að þeim sem voru með þessi góði og fjölbreyttu erindi. Ég ætla að segja það að ég er mörg ár búin að vinna með fólki sem að býr við fátækt. Og ég er alltaf jafn hissa hvert einsa skipti, bara að segja hvernig fólk fer að því að lifa frá degi til dags og þreyja þorran. En það sem að einkenninu hóp er þessi óbáslega mikið úrræða, fólki sem úrræða gott og getur gert svo mikið úr litlu. Og við þurfum líka bara sem samfélag að læra af þeim einstaklingum sem að hafa búið við fátækt, sem betur fyrir er nú þannig að fólk er að brjótast í mennta og getur farið í skóla og snúið blaðinu við og við þurfum að vera duglega að hlusta og koma og heyra hvað við sem samfélag getur gert betur og þessi fundur er nú til þess, þannig að við í samfélaginu getur komið með
betri mála skrá fyrir næstu kosningar sem að í takt við þann tíma sem við lifum á og takt við þá orðræði sem við erum alltaf að tala mannréttindi, við erum alltaf að tala valdeflingu, við erum alltaf að tala virðingu fyrir þeim einstaklingum sem búa því miður við fátækt í okkar samfélagi og eru alltaf margir, einn eru margur. Þannig að við bara núna eftir þennan fund erum við með bara fullt af vítamíni og fór meira kjöta beini til að halda áfram. Bara takk fyrir kjærlega.